Poorski upperisatta qiterivaa aallaavigalugulu, taamaammat annaassitta taanna, Naalakkatta annaassisup Jiisusi Kristusip toqunerani oqaluttuaq taanna poorskip tungaanut ingerlattagarput. Tassanngaanniit itinerusumik paasisaqartarpugut qanoq pisoqarsimanerani. Taava toqunera tallimanngortumi atannaartumi sanningaasalumi kikiattorneqarluni. Taavalu poorskip ullaarsuani toqusuni makinnera. Tassani taanna upperisatta qiterivaa poorskip ullaavani toqusuni makinnera. Toqusuni makinneq taanna upperivarput. Taamaammat sanningasoq upperisatsinni ilisarnaatitut aamma atugarivarput. Kuisinnitsigullu sanningasulerneqartarpugut kiinnatsigut sakissatsigullu. Tassuuna upperisarput aamma, qanoq oqaatigissanerpara, immaqa naqissuserlugulusooq aamma tassuuna ilanngutitaanermut pilluaqquneqaatigisaratsigu ajortinik isumakkeerneqaatigisarlugu. Poorski upperisarsiornitsinni soorlu massakkut ilagiinni Lutherikkunnut upperisarsiornitsinni poorski aamma inuttut assigiinngitsutigut ataatsimoorfigisarparput, tassami nukittorsaqatigiiffittut aamma atortarparput. Tassani pingaarluinnaqqissaartuugami inuttut kristumiutullu ingerlaasaqarluta upperisarsiornitsinni ingerlaaqatigiinnissarput. Taamaammat poorskip pingaaruteqarnera taanna assigiinngitsut atorlugit aamma saqqummiunniartarparput. Poorskimi toqusuni makinnerup qanoq ajugaassunneqarnerup tamatsinnut pingaaruteqarluinnassusianik oqariartorfiusoq. Tamatta sinnerluta toqusoq poorskillu ullaavani toqusuni makittoq. Taannaammat uagut pilluta inuunini akigalugu kisimi taamatut iliuuseqartoq. Taannalu ataqqillugu upperfigalugulu pivarput. Guutip ataatami piumasaa malillugu iliuuseqartoq. Tassuunakkut takorloorlugu aamma nersugassarujussuuvoq, uagummi inuit eqqarsariartaaserput inorsorujussuarlugu. Taanna suliaqarnikuuvoq. Uagut misigissutsit atukkagut aamma misiginikuugai annaassisitta toqunissami tungaanut ernumanerit allallu qinusarnerit aamma atornikuullugit. Taamaammat upperisatsinni aallaaviunera pingaarluinnarpoq, inuppassuit sinnerluta tamatta toqunikuummat, taavalu inuppassuit annaalluta tassuunakkut. Sisimiuni palasip poorski taamatut nassuiareermagu maanna palasi aallarniilluni qanga angumerisani oqaluttuarissavai. Aammalu utoqqaat naapisimaartarfianni naapitatta ilai qanga meeraanermi poorskimi eqqaamasatik misigisartakkatillu oqaluttuarissavaat. Isiginnaarluarisi. Meeraaninni qaatunninninngaanniit aallartikkuma anniarsiorfiit, poorskip tungaanut piareersarnerit anniarsiorfiit sapaataa aallartikkaangata taamanikkut ileqqut silami pingaartumik aamma nipilioqqusinnginnerit, nalinginnaat nilliaqqusinnginnerit atuupput. Taanna ataqqinninneq kusanarluinnartoq qangaaniilli atuunnikuusoq angumerivara. Ukiorpannilu peqataaffiginikuullugu meeraaninni. Meeraalluta uagut malinnaaginnarpugut, nalunngilarput nilliuttulersoq. Qanilliartortoqartoq nuannertumik. Soorlu aamma sila immaqa upernariartornera malillugu nuannaaqataalluta qilanaarluta. Atuarfinni soorlu poorskerippalaartuni aamma ullaakkut appisimaartinneqartarpugut poorskip qanilliartuaangat. Aamma taanna maani Sisimiuni erinarsortitsisartoq organiugami Jokum Lennert. Pingaartittorujussuuaa meeqqat poorskerippaluttunik aamma atuisittarluta. Taamani poorskip tungaanut qanormita piareersaasarpat? Kumiillutillu, qalaasillutillu, silamullu mannioraaqalutik. Eqqiaaneq taamanikkut. Illup ilua eqqiarlugu kaagiliorluni anaanaga. Ilaanni kaagiaraliortup eqqarsaatigisarpara arraa taamanikkut kissarsuup ilaa aamarsuartortoq. Igaffigiummi tassa sungiussimassagamiummi immaqa. Suliarisartagai kusanartartut eqqaamasangaarakku ingammik naqertagai. Taamani qangaanerusoq pissutsit poorskikkunni allaanerupput. Anniarsiorfiit aallartikkaangata suut eqqaamaneqarpammita. Tassa meeraalluta assersuutigiinnarsinnaavara silami upernalerneraniittarmat silami arsarneq assut nuannarinikuullutigu. Nilliasoornitsinni taamatut nipaarsaapallassinnaanera eqqaalerlugu silami nilliaqqusaanata soorlu. Tamakku pisarnikuupput. Eqqaamasat nuannersorpassuit meeraanermi soorlu poorskip tungaanut aamma qilanaarnerit tamakku ingerlattarnikuuvugut. Taavalu aamma malunnartarpoq pingaartumik nunaqarfinni. Aamma uanga nunaqarfiginikuusinni Upernaviup Kujallermi poorskimi silatagiaasaratta meeqqat. Aamma taanna tassa qilanaariuartarnikuuarput juullituulli. Poorski silatagiaaffigisaqattaarlugu. Taamanikkut mamakujuttunnguit imaluunniit allat kaagit iipilit allallu tamakku, kisianni iipilikkut tamakku avannaani sikusartumiilluni akunnattarput taamaalinerani akuttusoorujussuusarput. Mamakujuttut kaagillu tamakku annertunerusumik tassa pilluaatigilertornikuugatta meeraalluta. Anniarsiorfiit aallartikkaangata taamatut nipaarsaarneq ileqqoraarput aamma arlaatigut immaqa meerassilluta nillialaartugullu inerterneqartarpugut nipituallaarpunata nipaarsaarfiummik. Taanna ataqqineqartupilussuuvoq. Anikkut uanga tallimaagamik nukarlersaallunga. Kisianni tassa nipaarsaaqqusaajunnaarpoq ingammik tallimanngornersuarmi. Susoqassanngilaq immaqa imminnut paggatsikujorniarsarinneq ajorput ulluni taakkunani eqqaamasakka naapertorlugit. Tassami eqqissimaffiuvoq taama oqarneq ajunngilaq. Kisianni poorskimi nuannaarfiulluni ila poorskip ullaavani. Tassa taakku nuannequtai meeraanitsinni. Anniasiorfiit aallartikkaangata tamatigorlu uagut Milatsup nukappiaqqat iperaataqartuugatta aamma qimmit eqqarsaatigalugit. Iperaartoqqusaanngilagulluunniit tassa nassuianniartarpaatigut iperaartortassanngitsigu annaasiunngaarut iperaartooqinagatsigu taamatut isumalimmik nassuianniartarpaatigut nipiliornaveersaaqqusarpaatigut annertuumik. Nipaarsaarfiummanngooq. Piniartunik aamma nalunngilara ataqqineqarujussuartarnikuusoq qanorluunniit sila alianaatsigigaluarpat naalagiaqqaarlutik. Aatsaat angalasartut malugisarnikuugakkit pinngoriartorninni. Piniartuinnarni peroriartoratta tallimanngorneq tannaartoq taanna aallarfigikkajunngilaq, piniarfigissallugu taanna innimigisorujussuusarpaat. Aamma poorski, aamma anneq, aamma taanna, aamma piniarfigineq ajorpaat. Poorskip aappaani naalagiareernermi aatsaat aamma tassa tamanna ammartarpoq piniarsinnaaneq aallartittarpoq. Poorski ulloq taanna nalleraangat qanoq pingaartinneqartigivamita? Poorski meeraaninniillu uanga oqaatuppunga poorski aamma pingaartinneqartorujussuusoq pingaartumik utoqqaanerusuni aammami upperisatta aallaavigivaa qiteralugulu poorski. Taamaammat taanna nalliuttoq malunnartarpoq inupparujussuarnik pingaartinneqarlunilu ataqqineqartartoq. Silattorpunga uanga pingaartittorujussuuara angajoqqaama poorski, aamma poorski tamatigorluinnangajak seqinnerlunilu Sila nuannersoruttorfigisaramiuk upernaakkut. Tamatigut orluinnaavik ullaakkut ullaamineraq kangitsinni seqineq nuireersimasarami ullaakkut piareersaatereersimasaramisigut angajoqqaatta pappiarannguamut, pappiarannguaq imaattorlugu meqqutinik putoorlugu, putooqqissaarlugu seqineq qinnguartaqqusaramikku takoqqullugu seqinerup nuannaartoq. Taakkununnatigut putooqqatigut nalleqarnerup tungaanut imaattoraangatsigu seqineq aalasutut ittarami, tassagu seqineq nuannaartoq. Tassa taanna pingaartittorujussuullugu eqqaamasarpara meeraalluta. Poorskip ullaavani aamma pappiarannguamik sanningasoq putoorlugu pappiara. Seqernup tungaanut saatillugu seqineq qitittoq soorlu poorskip ullaavani ilaa. Taamatut tassa silattorpunga pissusilersuuteqartoq poorskimi. Taanna ulloq poorski naalagiarnissarput qilanaarisarparput. Imaanngilaq sapaatit allat naalagiarsimanngitsugut. Uagut meeraalluta naalagiunneqartorujussuuvugut. Sapaatit tamaasa oqarsinnaavugut. Taavalu nuannequtaa Qaqqarmiunut nuukkatta. Naalagiariartorluta nuigaangatsigu oqaluffik. Silataanut erinarsoqatigiit tusserrattut. Ammukarluni tusaallugit. Tassa tamakkua nuannersumik eqqaamasakka poorskikkunni annerpaajupput immaqa. Aammami oqaluffipput taamanikkut ornigartorujussuugatsigu peqqutaagunarpoq. Poorskisiortarneq atugaasarpoq poorskimi nalliuttorsiorneq aallartiseriarlugu, taava poorskip aappaa atorluarneqartarpoq silagikkaangat tassami qimusseqarfiugami qimussimik asiarneq ilaquttat ilagalugit saqqaani imaluunniit saqqarliit tungaanut qimusserneq taanna atorneqartorujussuusarpoq taamanikkut. Taamanimita nerisassat suut pingaartinneqarpat? Nerisat pingaartinneqartorujussuupput, nerisassat pitsaasut, soorlu oqarpunga ukallit aqissit, aqissit pingaaruteqartorujussuugamik nalliuttuni angisuuni, massakkut pingaartinneerukkiartuinnarami aamma aqissit. Taamanikkut piniartukkormiuugatta imatut aalajangersimaffaarissumik imaattunngilanga. Kisianni soorunami nerisassaqartarpugut aamma ukua kaffitiilu tamakkuninnga kaaginillu sallaallertarput tamakkuunerusunik ukua kalaaliminerni ajornartorsiuteqarneq ajoratta taakkua nalinginnaasumik nerisarpagut. Imatut najoqqutissaqannginnami aamma immikkuullarissumik tamakku poorskinut tunngasumik aatsaat kingusinnaat tamakkua atorniarneqaleramik. Nalinginnaasumik uagut taamanikkut qilaluaqarfimmiuugatta aamma upernalernerani sikuerluni poorskip aappaani nutaamik qilaluartornissaq qularnarneq ajorpoq. Tassa uanga sungiusimavara taanna maqaasisarpara manna tikillugu. Eqqaamasakka naapertorlugit sava aataga bestiiliisarsimagami Kujataani immaqa. Juullimilu poorskimilu nerisarisarpagut qaqorteqqasut kinertut. Taavalu makkaruunit taamani aamma atortorujorujussuupput. Miseraa kaari. Ineriartornerulli kinguneranik taamatut soorlu ileqqut allanngoriartornikuupput aamma pingaartitsineq poorskimik malunnarpoq, allanngoriartornikuusoq soorlu massakkut eqqarsaatigissagaanni, anniarsuarfiit ingerlanerini nipaarsaartarnerit meeraalluta atortarnikuusagut silaminnik pilioqqusinnginnerit massakkut oqaluttuaannanngornikuusut nalunngilara. Kisianni soorunami utoqqaat ataqqinnittut aamma tassunga suli malugisarpakka. Tassa annaassisitta anniarnera toquneralu sapaammi naalagiareeraagatta pingasunngornermi unnukkut naalagiarnermi oqaluttuarisaratsigu taakkua aamma malugisarpakka soorlu maani naalagiartitsinitsinni, naalagiartarnitsinni aamma inoqaaluttarpoq, suli malinnaasoqarpoq qujanartumik, anersaakkut aamma nukittorsaatigisaraat malunnarami. Kisianni taamaakkaluartoq assigiinngitsut soorlu timersornerit, allallu periarfissarpassuit massakkut atuutilernikuummata, poorskip ullui taakkua sulinngiffeqarnertut annertuumik atugaasarmata. Taava iluatsinneqartalernikuupput qangalaarli taakku sulinngiffeqarfigalugit timersoriarfigineqartarlutik illoqarfinnut assigiinngitsunut. Taanna aamma uanga isummanna ajorinngilara inuit periarfissatik atorluarlugit, assigiinngitsunik ujaasisinnaasarmata, periarfissannguit tamaasa atorniarsaralugit. Ataqqinnittarput malugisarpakka aamma, malugisarpara timersoriaqqasut ilaat soorlu poorskip nalaani periarfissallit aamma naalagiaqataasut aamma malugisarlutigit. Taamaammat assigiinngitsutigut poorski atorneqartarnera taanna aamma timersortartullu allaat taavalu aamma peqataajartortitaanikut assigiinngitsut, taamatut allanik sammisaqaraluarlutik aamma ilaasa malunnartarami pingaartikkaat, oqaluffimmi naalagiaqataalaarnissartik. Taamaammat, soorlu oqareernittut imatut isorivissaqartinngilara poorskip nalaa timersornertut massakkut atorneqarnera imaattoq. Taava taakkua avataasigut timersortartuunngitsorpassuit malunnarami aamma atorluartaraat poorski naalagiarfittut qasuersaarfittullu assigiinngitsutigut anersaakkut nukittorsarfittut. Ullumikkut maani atugaat assinguneruvoq Danmarkimi najugaqarama. Uagutsitut pingaartorsiornerit ersippallaarneq ajoramik nalliuttuni. Maluginikuuara taamatut. Uagut pingaartitarput meeraalluta inuusuttunngulernitsinnut taanna. Naalagiarneq poorskimi tassami. Ataatsimoorneq. Allanngoriartorneq malunnartorujussuuvoq aamma poorskimut ataqqinninneq soorluuna aamma millisoq. Soorlu nalliuttortoq soorlu qanga isigineqartartoq. Maannakkut taama isigineerutipajaartutut isikkoqarami. Kisianni sulisartuulluni pereerfigalugu nuannersorujussuussaaq, nuannertartorujussuuvoq aamma. Tassa maqaasisaqaara soorunami massakkut nutaanngoriartorami suna tamarmi ilaa. Ilaanniluunniit poorski maluginngitsutut misigisimasarparput pisiniarfiit ammasut. Ilaa qangatut ataqqinninnerujussuaqarunnaarnikuugami. Kisianni soorunami uanga katannavianngilara uumatillunga. Nalliuttut taakku pingaartorsiutigisartakka. Nuannersut, eqqaamasakka nuannersut. Oqaluffik nuillugu nuannertorujussuugami tussiarpalaaq. Tamatta tassami eqqilugilluta ulluinnarsiorpalaarata ilaa soorlu taama. Taanna puiukkiuttama ilaginerpaavaat. Meeraanera Sisimiut. Ilaanni qerarpalaaq soorlu immaqa massakkut. Poorskip tungaanut suli sermeqarluni aputeqarluni. Nuannernikuurujussuuvoq. Kisianni meeqqat maani ilagilerakkit pingaartittorujorujussuuara ingammik sisamanngornerminngaanniit tallimanngornersuaq taava arfininngorneq iluamik pikiffigalugu poorskimut piareersarluni. Poorskapalaarniarsaraluni taama. Atorluartartorujussuuarput. Qernertannguaqaratta assorujussuaq pingaartipparput. Pingaartittorujussuuarput taassuma meerartannguat nuannaarnissaa eqqarsaatigalugu aamma ilikkagaqarnissaa poorskip tungaanut pikisarnigut poorskisiortaqaagut. Pitsaasunillu neriniartarluta assut poorskikkunni. Tallimanngornersuarsiutit, tussiutit, ila Jiisusi anniarneranut tunngasut assorujussuaq nuannarisarpakka. Taakku immikkuullarikkami tallimanngornersuarsiutit, taavalu poorskisiutit aamma allaallutik. Tallimanngornersuarsiutit Jiisusi anniarneranut tunngasut allat tusaallallugit nuannarisorujussuuakka. Poorskimut pinnersaatigisartakkagut qanga atuussimanngitsut qangami taavaakku atulersimasut. Aatsaanuna uagut immaqa qitorniulernitta nalaani pinnersaatit atulersut. Tamakku poorskipalaartut. Pinngitsoornak sapilernikuuagut. Aatsaat kingusinneq atulerput, eqqunneqarnerminninngaanniit qallunaanit sunnertissimanerup kingunerisaanni taakku atulerput. Siornatigut taamaattoqarneq ajorpoq. Kingusinnerusukkut aatsaat tassa tamakkua nivinngasut soorlu igalaasaani nivinngasut, sungaartumik qalipaatillit. Uummataasat seqinnit kukkukuuaqqat sukujuit nivinngasalerput sungaartut. Poorskip evangeliua, evangelistip Markusip allagaa kapitalit 16-ianniittoq versi siullianniit arfineq-aappaat ilanngullugu imaappoq Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Sappati qaangiummat Maria Magdalena, Marialu Jakob anaanaa Salomilu tarnutinik tipigissunik pisipput tanikkiartorumallugu. Sappatip akunnerata ulluisa siullianni ullaaralaannguaq ilivermut pipput seqineq nuisoq. Oqaloqatigiippullu: Kia ujaqqamik ilerfup isaariaaniittumik assakartitsissutissavaatigut. Tassungalu qiviaramik takulerpaat ujarak assakarteqarsimasoq. Ujarammi angeqaaq. Ilivermullu iseramik takuaat angut inuusuttoq qaqortumik takisuumik atisalik talerpiup tungaani issiasoq. Annilaaqaallu. Taassumali oqarfigai: Annilaaqinasi, Jiisusi Nasaretsimioq sanningasulimmut kikiattorneqarsimasoq ujarparsi. Makissimavoq, maaniinngilaq. Takuuk aajuna ilineqarfia. Ajoqersugaali Petrusilu oqarfigiartorsigit Galileamut siuleriumaarissi. Tassani takujumaarparsi soorlu oqarfigigaasi. Amen. Kalaallit Nunaanni ilagiit taavalu nunaqqatigut tamaavissi poorskisiorluarnissassinnik kissaatiginarpassi, tamassilu poorskimik pilluaqqullusi ajunnginnerpaanillu tamani kissaallusi.